Guys, assalamualaikum. Welcome back to TMHP Vlogs. So, in video ini Q&A. Mag Q&A kitaniyu. So, awn na ini hangpu' tag-isa questions. Panagnaan pangasubu. Ya, mapasu'. First question dayn kan Rain Artasrif. Admin, pangasubu ku, awn pa baha' chance makaasawa in manga suhul iban budjang maas? Bukun da important in pangasubu biya' ini. Hati niya in suratan in makapagbaya' Tuhan, halim hati niya Tuhan in makapagbaya' sin suratan ta. Question number 2, dayn da kan Rain Artasrif. Admin, unu in pandapat mu ha manga usug mangdurupang, unu in patut hinangun kanila? Okay. Excuse me. Bang kaw dupangun sin usug, na duwaahan mu sila supaya sila magbaluban. Hati niya, di' na mangdupang magbalik. Okay? Amu yadtu in hinangun mu supaya. Okay, question number 3. Bang ikaw admin, matibuuk or mapahambuuk pa baha' in Sabah iban sin Lupa' Sug or Philippines? So, in ini kahalan laung ta magkuan, magpabalik sin pamarinta sin Sultanate of Sulu. Ay, duun ta. Sabab laung na Sabah iban Lupa' Sug hibalik. Wa, manjari. Manjari siya mapabalik, sarta' bukun siya biya' luhay sin magkabtangan, magbichara. Hati niya, in magbichara laung ta sin kahalan ini masannang. Maluhay ta bicharahun, sa' mahunit pajatuhun. Hati niya laung, yes, manjari. Not impossible. Manjari ta yadtu abutun in biya' yadtu, manjari pajatuhun, hisiyu-siyu makapajatu. Sarta' mataud kahalan jumatu. Mataud kahalan subay pajatuhun, mataud kahalan mapinda. Iban kumaun siya mataud masa. Jari, not impossible sa' biya' yadtu. Takahunit, iban subay makatudju tuud in pakaradjaan, ampa siya mapaawn in kahalan ini. Hati niya maghambuuk magbalik in Lupa' Sug iban sin Sabah. Hati niya Sulu and North Borneo. In ha lawm sin sajarah, bakas nakapamarinta sin duwa hula' ngiyanan ini, Sulu iban Lupa' Sug laung na, iban sin Sabah, amuna in Kasultanan sin Sulu. Sa' mahunit, mahunit na. Sabab sin, mayta' mahunit, sabab sin, biya' yaun in gateway ha Southeast Asia, amuna in hula' Malaysia. Jari, bang niya butanan in Sabah, tantu in title niya bilang gateway sin Southeast Asia tu malawa'. Jari, makakangi' kaniya, political survival niya, geopolitik. Kumangi' in Malaysia, tantu di' niya pasaran in biya' yadtu jumatu. Damikkiyan in Pilipinas, karagdagan gama in wilaya niya atawa hula' niya. So, di' da isab siya mabaya'. Jari, nagipit. Tantu magipit. Agi tung in pakaradjaan ini, mahunit jumatu. Hangkan na laung ku, mataud parakala' subay pajatuhun, mataud parakala' jumatu, iban mataud kahalan jumatu, iban kumaun siya mataud masa. So, next question. Yari in mabisa question. Question admin. Bang ikaw, unu in pandapat mu sin kahalan sin hula' ha Lupa' Sug? Unu in defect niya? Mayta' di' magsambu? In katan hula' nagsambu na, saputika in Lupa' Sug, magsiganti' na sadja in namarinta, di' maka-solve sin three main problem ini. Kaisa niya, electricity. Ikaruwa, water district. Hati niya, kurinti, tubig, water district. Ikatu, peace and order. Bang ikaw, unu in defect ha nagnanakura' atawa ha raayat? Unu in defect ha nakura' atawa raayat? Hati niya in bang pandapat ku laung niya, bang ikaw laung niya pandapat mu. So, pandapat ku, In maluhay ra, nakura', atawa tumaas in hula'. In analogy niya, biya' sawpama aku, ama', bang aku hambuuk ama', awn anak ku, ubus in anak ku nanukat, mami taumpa', mami badju', mami kakaun ka, unu-unu na kabayaan niya. Ubus, di' ku bihan, tantu in anak magtangis atawa magkuan duun, maggulung-gulung atawa maghikay. Mabaya' siya mag-asawa, di' mu pa asawahun, tantu magmaajul. Of course, sabab yadtu in dalil pa magtaumas sin hambuuk hula'. Hati niya bang in raayat atawa subject di' karulan sin kabayaan nila, tantu jumatu in pakaradjaan sumulang ha nagtatauma, maawn in pagtaksil ha nagtatauma, hati niya kiyakulangan in tau maas, bukun marayaw in pamarinta, bukun marayaw in pagdā magharayat. Hati niya, of course, sipat sin manusiya' biya' bang in nagnanakura' biya' bukun marayaw in pamarinta, tantu in raayat maghibuk. Pakainun mu tau, sipat sin manusiya' biya' yadtu. So, simple. In bang ikaw laung na, unu in defect ha nagnanakura' atawa ha raayat, of course. Yadtu in jawaban ha nagnanakura'. So, minsan kaw pakain hula', in kabayaan sin raayat, amun tau maas makapasambu sin hula'. Hati niya bang awn gaggat sin nagnanakura', hati niya mabaya' siya magpasambu sarta' awn gaggat. Na, okay. Awn reason niya. Sarta' in yadtu, subay siya lumagdan. Subay in magnanakura' lumagdan supaya amun in gaggat magpasambu sin hula' yadtu, hikaig niya jari. Subay bilang hambuuk tau maas, subay siya lumagjalan atawa dan hipagsalasay sin hal. Hangkan siya liyantik atawa pini' sin raayat bilang tau maas, hati ma-solve in problem atawa sambat sin hi CJ Chang Jawali ini, three main problem ini. Hati niya ini manga ini kalalagihan sin raayat. Electricity, water, and peace and order. Okay, next question. Next question dayn kan To Martaulani. In mattan niya unu, admin? Sulu or Suluk at Sug? Hati niya is a nation or some particular races? Hati niya Sulu atawa Suluk, Sug ini nation, hula' atawa particular races atawa laung ta race atawa pihak atawa bangsa. Malawm in question. So, in example, in hula', mapaawn siya bang awn bangsa nagtataayun. Bang in hambuuk bangsa nagtaayun, mapaawn siya hula', laung niya mabaya' sila mamarinta kandi nila. Amuna in makapaawn sila hambuuk hula'. Jari, kamaumuhan in manga bangsa ini, magtaayun ini, in bangsa magtaayun ini, bang siya magpaawn hula'. Ini pagngan nila ha hula' nila, amun ngan sin bangsa. Siya sapantun sin Philippines, of course, amun bangsa Pilipino. Malaysian, hati niya Malaysia. America, sa niya American. So, biya' sin Sultanate of Sulu and North Borneo, in bangsa niya amun Tausug atawa orang Suluk. Manjari siya in Suluk atawa Sug ini bangsa atawa manjari siya hula'. Sabab bang bukun manga bangsa ini nagtaayun, di' mapaawn in pagiyanun nakauna Sultanate of Sulu and North Borneo. Hati niya orang Suluk amuna in naghuhula' ha lawm sin Sulu, Sulu Archipelago. Kapuan sin Sulu. Jari in question duun, bangsa atawa hula' in pagiyanun Sulu, Suluk, Sug ini, karuwa-ruwa manjari. Sabab in nation building ini laung, bukun siya hat hambuuk bangsa hadja, manjari siya in bangsa tungaun na isab, maghinang bangsa ba'gu, manjari siya, biya' sin sawpama. In tau Tawi-Tawi katan, di' na mabaya' laung ta tawagun Pilipino. Jari, mabaya' sila magpaawn hambuuk hula'. Laung niya, tau Tawi-Tawi, in kami Badjaw, utang ta, Badjaw sila, kabayaan nila tawagun sila Badjaw bilang raayat sin Tawi-Tawi. Magpaawn sila hambuuk hula'. Manjari tawagun Tawi-Tawi in hula', in bangsa ha lawm, Badjaw. Bangsa tagdapu sin hula'. Yadtu amun magpanahut. Sa' bang magpalaggu', manjari. Biya' sin Philippines, Malaysia, Indonesia, Brunei, iban Singapore, manjari maghambuuk bilang hula' Austronesia. Austronesia. Jari in bangsa niya ha lawm Austronesian. Manjari magtibuuk katan. Labi, labi in laggu'. So, next question. Next question dayn kan Bro Khalid. Admin, ha pandapat mu, isa, bunnal baha' hi Trump time travel? Hi Trump time traveler. In suysuy ini didtu ra timagna' ha United States, awn hambuuk writer, manulat, in ngan niya hi Ingersoll. Ha, Ingersoll ka. In siya ini, agad da ba ini pa manga conspiracy theories, manga magko-conspiracy. So, manga ini suysuy theory. Sila ra ini amun manga anti-vax, amun manga skeptical kahalan sin manga dunya. Okay. Next question, number 2. Is it possible na matuluy in biochip project ha manga manusiya' amun butangan biochip in manga tau? Biochip or microchip. Okay, laung ta bang biochip, biological warfare. Pamunu' atawa magdagdag population sin dunya. Minsan kita di' na bunuun pakay biological warfare. Maggastu billion-billion. Manjari sila magpaawn da isab proxy war. Gatus tahun na sila bunu' geopolitic proxy war. Mag-unu pa sila mag-biological warfare. Mabistu pa. Kaya bistuhan. Marayaw pa sila nag-proxy war, amu na in kabiyaksa. So, microchip, microchip, ipag-track manusiya', laung niya. Minsan kita di' na tugsukan sin microchip. Bang kita, bang sila maglagi katu', amun labay, smartphone natu' ini, maluhay nila kita lagun. Katan sin technology piyapakay ta ini, mausal nila pag-track katu', naka-fill up kaw form, online form. Manjari na kaw track-un nila, data mu katan. Spy-an na kita, katan sin taga technology, amun taga gaus ha technology ini. Hati niya, spy-an nila na kita ini, malugay na. Jari, unu pa magtugsuk in daginis. Okay, bro. Shout out kaymu, Kalib. Okay, number 3. Ha pandapat mu, admin, makaya ba sin manusiya' ma-colonize atawa makalain pa planet Mars? Yes, awn mission hi Elon Musk, daun in manusiya' pa Mars. This is called space race. Ha? Amu in pagtawagun astropolitics. Ha? Malugay na ini in astropolitics ini. Awn, bunnal ini, malugay na. In Russia, nagpaawn sila sin satellite Sputnik nila. Pagluwak sin US, di' mabaya' daw kun limanding sila ha bulan. Bunnal ini, malugay na jimajatu. Katan sin makagaus pataas ha space, maglumba-lumba sila, in pagtawagun space race. Madtu sila bang ha dunya, awn geopolitic, ha, amun pagiyanun mag-agaw kawasa, mag-agaw, magpaluag sin kawasa dunya, amun geopolitic, yadtu ha dunya, na bang pataas, amuna, didtu ha space, amun pagtawagun astropolitics. Jari, hangkan sila magpaawn manga space command, space forces. Na bang awn didtu ha taas space forces, space command, in di ha baba' isab, amun manga army, marines, air force, manga navy, ini ha baba', in ha taas siya, air force, ha taas pa sin air force, amuna in space force. Jari, awn, real ini. Awn astropolitics. Next question. Choy Choy, admin, bang ikaw bunnal ba in COVID-19 yan? Atawa it's a lie or pangusaha sadja nila. And bukun ini business, bang ini business in lockdown ini. Di' in tau, di' in parinta makasiin pasal tanda' niya, di' makagaus in satiap hula' mag-lockdown magbalik. Satiap hula', hambuuk kaminsan da siya mag-lockdown. Bang niya isaban pa, biya' ini in economy niya, mahiluhala' in raayat. So, di' kauntung, bukun business. Wayruun nakausaha sin pag-COVID ini, ha? Hati niya in subay pagsusunan tamu ni Ghebreyesus yan, amun Director General sin WHO, siya yaun nakalandu' in pro-China. Sabab niya da simaplug in COVID pa katilingkal dunya. Amun nakauna, mayta', sabab sin pro-China siya nakalandu'. Nakauna amun pagsaplag sin di' na in tau patawagun coronavirus atawa Chinese virus. So, next question. Dayn kan I am Jeriona Wright. Lumamud in di, idol, mayta' mahaba' in buhuk mu? Pa-shout out na rin. Shout out kaymu ka, idol. I am Jeriona Wright. Mayta' mahaba' in buhuk ku? Na, mahaba' in buhuk ku sabab sin pag-lockdown ini. lockdown, MGCQ, GCQ, MCO, katan ini. Amuna ini in kiyalisu' ku pa barbershop magpagunting. Iban maka-save pa sin, save money. So, pabaun na, first time nagpahaba' buhuk. But anytime manjari ku ra pauturan, bang aku lisuan na. Okay, next question. Dayn kan Hans Daud, mapaun pa baha' in pagsultan ha Lupa' Sug atawa di' na? Mapaun siya in pagsultan, why not? Sambiyaun awn sultan. Pagiyanun mu ini mari, amun legitimate, amun mamarinta. Of course, mamarinta sin Kasultanan sin Sulu, pagiyanun pamarinta Kasultanan Sulu, pagiyanun mamarinta sin Sulu Archipelago, atawa sakup niya katan. Mapaun siya sa' mataud pakaradjaan subay pajatuhun, pakaradjaan ba'gu, kahalan ba'gu jumatu, amun mataud pa in jumatu, kumuun masa. So, in jawaban niya, yes. Sarta' bukun biya' luhay sin pagkabtang, luhay, maluhay bissarahun, sarta' mahunit hinangun biya' tu. Okay, next question. Unu in pandapat mu sin COVID? Dayn kan Rain Artas Rif. Pandapat ku in COVID, COVID is real. COVID, timagna', of course, timagna' siya. Matampal timagna' siya didtu ha Wuhan, ha China. Hawnu-hawnu na, basta didtu ha China. For me, it's real. So, subay kita humalli'. Mag-ikhtiyar. Hati niya tumuyu', sumurvive sin panandas sin Tuhan ini, atawa tumangkis dayn ha panyakit ini, iban magyakin bahwa makalappas dayn ha panandas. Ayaw magyakin hadja, wayruun pag-ikhtiyar. Ha? Di' manjari. Itu pandapat ku. So, hintayi ku sa' pandapat niyu. Okay, next question. Dayn kan DP May Ariana. Okay, question ku kaymu, admin. Have you ever loved a woman? Of course, I love a woman. My mother is a woman. My grandmother is a woman. My sister is a woman. You are a woman. So I love you. Okay, that's all. Magsukul ha pagkita'. Please like, comment, and share. Ayaw malupa mag-subscribe. Tudluan niyu na in bagting yan supaya kamu ma-notify bang awn video ba'gu sin admin. Stay safe. Assalamualaikum. Bye-bye.